Živijo Slovenija! Kako je? Jaz sem se tudi hotel oglasiti zdaj. Gremo v finale! Ja, res je noro. Jaz sem zdaj tukaj na setu, snemamo spot za moj originalni komad. Še enkrat sem vam hotel povedati, da sem res hvaležen za vsak glas. Hvala Slovenija, najboljši ste. Hvala, da ste me toliko lepo sprejeli tukaj in res se počutim kot doma. Sploh se ne počutim kot tujec. Morda, ko naredim kakšno napako, ampak drugače ne. Ja, i lagani prelaz. Znam da su u Sloveniji isto i ljudi iz Hrvatske, Bosne, Crne Gore, Makedonije i jako sam vam zahvalan što ste vi glasali isto i što mi pišete. Drago mi je da smo svi zajedno ovde i u jednoj manjoj verziji Jugoslavije. I znam da su glasali isto i moji. Tako da veliki pozdrav za sve Srbe. Hvala svima. Še enkrat Slovenija, hvala. Gremo, torej idemo v finale.